довза, Сири бераш дӀаяхийтинарг Герша ма яра. Цхьа жамаӀат бен тӀом беш саг вацара. Чувелца Лодионца метте бераш агӀош, молодёжь там сидит, по голосам слышно там молодёжи. Цхьа жамаӀат бен тӀом беш саг вацара. Первый рубль тюр Сири дӀабахийтина 5-6 тысяч молодых пацанов, зудабераш, шайн бераш, со цига тӀехь хьера а баьхна дӀабахийтина цигахь. Цигахь, о, цигахь. Маьхди чу вуссар волуш вахуш, цигахь меттехь хила везаш ву, цигахь кхуллур ю ер бохуш, цигара дӀадолур ду дерг бохуш. Бераш ледина, дӀа а бигина, уьш под бомбой боху кхиссана. Аш ма ю ер гезий, молодёжь лиеш. И государственники вот последний раз пхьарматциг баханчу на нейтральной площадке. Со чохь ма ю и Трубалевич. Цхьа ДЛ язйина, цхьа хьавала вина, цхьа дешан ю бохуш. Иза аьшш биччу хӀума ю. Каждое второе слово враньё. Век сура аят дӀадийцинчу хенахь, и хьа ца доьллуш. Соьга хьан меттехь даций, ер я соьга цхьа телефон бен яций, чу ваьлла хьажий там. И аьшш биччу. Цигахь иштта даций, я иштта дуй там. И мила варе до? Абу Жираф санна йолу цхьа газ хьаялийна. Цу метте. Цу канал тӀе. Вруны там. Просто аят хьадеша аьлча, перевод иштта яций, 12 тысяч, Ӏарбойн маттахь 12 миллионов дош дуй, там словаш дуй, цигахь одно слово имеет 40 значений бохуш. И враньё, и мичахь ю, эти пустыни леш болу нехан, мичахь хуьлу ю, они даже разных цветов не видели, какие есть. А если карандашаш цигахь там сколько цветов, у них нету понятия этих цветов. В пустыне откуда у них будут понятия о цветах? ХӀун ю цигахь тӀейолуш, хӀун зезагаш ду цига тӀедолуш, чтоб он хотя бы цвета понимал. Один раз в год доху деанчу, там что-то вырастает какие-то, и за один день они высыхают там на следующий день. 12 миллионов слов. Вай долча дац оццул, самый древний къам долча вай дац оццул дешнаш дац. ХӀокхара 12 миллионов ду бохуш деш дац. И каждое слово, чуть ли не каждое слово имеет от 10 до 40 значений. О, продвинутый къам ду. Ду. Страусиное есть цу хенахь, Австралия, мичахь страус яц цу хенахь. Я говорю, сидит этот, милует, да, и цхьа нах лебеш леш, газ яц. Страусиное яйцо санна ду аьлла, обозначено ду латта. А, Закир Найк бохуш, Трубалев яц. Цу хенахь страус ма яц, там тогда нету, нича ю ца хаьа, Австралия ю яц ца хаьа. Страус, здесь нету этих страусов. Страусиное яйцо ду аьлла язйина дуй. Дог деца, шаьш лебачу Ӏаш ю массо страусиное яйцо. Посмотри, мац открытие в Австралии. Страусиное яйцо мичара гина кху Ӏарбошна. Чтоб обозначить, что страусиное яйцо ду санна ю яра латта аьлла. Лёха, уьш оправдать бан, любой хӀума, любой чуьра хӀума хьаоьцу цара, да? И далахь, да, цахь, да. Ва хьаечна, да, шен мозгеш яц саг ладугӀуш, Ӏаш саг буй, нах бац, дуккха нах ма бу цигахь. Со страусиное яйцо, собар ден дукха вакъахь. Страус, хьуна мичахь гина кхузахь, вай пустынехь язъеш шен страус хили кхузахь, цхьаьна гиний страус. Цунна хӀоъ диъний цхьаммо цу хенахь. Гама дезий, чтобы его покушать, чтобы посмотреть его, нужно иметь этого страуса, и яйцо нужно страусиное видеть. Максимум, что они видели, там, это ящерицы, яйца видели они там, в пустыне. Тесла, мила, Лёха, оццул ойла еш хилча, уьш тӀекхаьчча ма бацара. И врун яц, 4 миллиарда долларов на счету долуш. О, ялсамане кхача, надо эти деньги, нах Ӏамеш ву яра там, дӀасаделла дӀаваха веш ву там, надо раздать. А мо даьккхина ала 4 миллиарда нах лебеш. Хьо вац цкъа а дуьйцучуьнга ладоьгӀча, ялсамане юххе хьожа кхетар ма яц, ма нах лебеш лелаш ву. Даже хьан юьйцучул ялсамане кхочур ма вац юххе. Да, да, это на Кавказе тоже все белла ма бу уьш. Машинаш угонять еш, цаьрца болх беш. Они на этом сидят, на крючках сидят там. Сбой, кхоьрташа особо не заморачиваются сейчас. Лехург, электроскутер тӀе эккхийтинарг мила ву, новость юкъахь хӀума гина ма дац. Ну да, куьцига электроскутер, замминистра обороны по химическим войскам вуй, хӀу иза. Генерал-лейтенант вуй, мила ву иза? Войск химзащиты, генерал. Да, да, да. Украинчин химическое оружие йиттинарг ву-кх по приказу этого Кремля. По приказу Кремля там и гранаташ, химические гранаташ, да ма дарий цигахь цхьа шайн химическое оружие тоьхна бохуш. Чукхуьйсуш украинцаш дац. Дела гӀазкхаша. Лазер царна ослеплять делаш, и хӀумаш а лелийна цара. Химические, нервно-паралитические газы, там, что, и его, и солнцепёк яц. Это его тоже в ведении находится, химическими войсками заниматься дина вац. Дальность небольшая у солнцепёка, но вот багешег яц, полностью ягешег. Этими тоже его эти подчинения находятся. Уьш-м украинцаш почти массо а юхайна церан. Не, юхайна, но этот командовал, это под его началом они находятся, солнцепёк сейчас. Гена ца туху цара, это недостаток дронов сразу дал 6 километров всего лишь. Да, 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 да. Хаза эккхи. Там я тактический ядерный взрыв. Дрон тӀе ма тоьхна цхьа бужо. Цу машен чохь юххах хиллаги, цун чохь Ӏийдаши, цаьрга хьаэца хӀума ца дуьсу. Сразу на концерт Кобзону отправляются. Они, по-моему, на атоме дезинтегрируются. Ну, сразу на концерт Кобзона отправляются. Даже чуьра ара ваьлла жима дӀа лаьтташ верг там тоже там ничего не остаётся. Прикинь, а царна меллаш бу, родственникашна ахча компенсация хӀума лур яц. Где это Ваня? А где он? Нету его. Украинцам перебежал. Докажи, докажи, что он был. Пропал без вести. Пропал без вести. Цунах до из, хуй я, и если ДНК, и если хӀума ца висит, цаьрга. Там ничего почти невозможно. Не, нереально. Всё сгорело в термобарическом взрыве. Вайн чу йитан хилира, цу хенахь яцара моьтту церан термобарический. Йитан, не вот эта модификация, суна гуш, садик вот так дукха чу йитан цара. Кстати, основной цу чу йитан цара. Юха тӀаккха, къематдийнахь уьш собрать муха бийр бу до? Терминатор чохь санна собрать ца дийр ду-кх цара, дуй, Тесла? Вот это я не знаю. Причём, если ихние атомы уже у другого человека, то как они поделят их? Копчик йогуш меца ма боху цара, и он вообще не поддаётся ничему там, ма боху цара. И копчик йогуш яц, иза ма цара, пятый элемент чуьра хьаэцна яц. Цу чохь дара. Да, да, да. И массанхьа хьаоьцуш ду-кх цара и хӀумаш. Цу чохь яздина хилла, ца хета, ца хета, Мухаммад пайхамар хууш хилла иза. Цара использовать дина иза уже. Бессонов. Чё, у мусульман украсть сюжет. Это ещё в седьмом веке знали арабы. Вай инопланетянаш ма бу тӀетайна чӀогӀа. Просто таки уже Трампа ву уже уьш буьйцуш. Конкретно тӀетайнаш. Тесла и хӀун ду цигахь, дерг дац и? Просто хьердаьлла уже просто невозможно не замечать, там уже не один-два случая в год, а уже тысячи случаев, и съёмки там огромное количество Трампа, короче, комментировать еш йо. Короче, вайн хьакхаьчча нах тера бу уьш, и наблюдают, и что тут это творится, гӀазкхий бу тӀе теӀан нах бойуш, хӀорш цхьа хьераяьлла хӀумаш ю бохуш иштта цхьа. Сомнение хьоьжуш бу-кх уьш, что тут дело, уничтожить их или оставить. Конкретно хьийзаш бу уьш оцу Америке. ЧӀогӀа тамашийна хӀума ду-кх, цуьнан ойла еш Ӏаш ву со, масийтта дика хан ю-кх, вообще, и съёмкаш цхьа, кхин конкретно цуьнан луш цхьа жоп дац цара. На государственном уровне делают. Я не знаю, американцы, может, специально это делают, а может, не специально. Да, да. Не, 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 специально. Тхо дац уьш инопланетянаш бу аьлла, да, цхьа чу тогӀеш буьйта ял гӀечу со. Да уже слишком это странно уже. Дукха, просто дукха съёмкаш ю-кх уже. И они увеличиваются с каждым разом. Вот в этот год вообще просто такие прибытия ю-кх просто-напросто. Я не я, и хата не моя, боху, дац и дагӀеш буьйта. Не знаю, не знаю. Но явно что-то надвигается. ГӀазкхий бу, корейцаш бу, иранцаш бу, китайцаш бу, мировой война бу, мег, жуьгтий бу. Кху юкъа инопланетянаш а бу, искусственный интеллект хила мегаш ю хӀинца, прям рукой подать до него, короче. Цхьа целый, цхьа юкъа клубок всего этого нас навалился, я не знаю. Расходимся аьлла. Шен дагадогӀу гӀазкхий Украина и палли луш, шун цхьа хьераяьлла хӀумаш ю аьлла. Заодно вайнаш а ма буй цара чу такхаш вайн. Нам ещё инопланетян не хватало. И бакъ дон дац, уьш барон вайн, уьш берш. Доказывать де, что ислам мирная религия. Къуръан чохь хӀума дуй оцу инопланетянаш дац дуьйцуш? Не знаю, сега там у него джинны, джинны бураки, инопланетяне. Бун сразу Бен Салману шен Ӏиджма гула ин, эсарга инопланетян джинаш дара улитар ду, тӀаккха всё уже можно будет и в инопланетян поверить. Пуьчаш бу уьш бохуш, Ӏийр бу плоский земля тӀехь санна. Плоский земля ду бохуш, хӀара инопланетянаш бац, это всё кефирские придумки баха, уьш ма вийцира. Уьш даже по телевизору гайтахь. Цхьаберш царна тӀе герз дечка ма бара Тесла гойтуш. Хьан инопланетянашний? Да, и точканаш яц. Шай-шай территори йолчу тӀе герз дечка бара гойтуш. Не знаю. Он высоко летает, далеко. Какой герз там? Я не думаю, что американские военные стали бы по ним стрелять. Не, частный бац, частный бара, ши съёмка яра, чо гира суна, да. А, ещё мисал. Дурак, что ли, просто. Представь, инопланетянаш хьан ма кхаьчнарг бу, это и видят вот Украина, а цара гӀазкхаша лелош дерг, короче, то есть совершенно цхьа хьайра, что они тут творят вообще? Нормально, что ли, вообще? Сомнений бахьана, короче. ХӀара укъур бу, хӀара дан мукъа ду те боху, цецбовла веш хилча бая. Да, да, шай пачками шай нах бу. Дийна кхара хӀун лела долуш, хӀукъуш бу, да. Вроде бы территория пустой. Тишина лаьцна группа. Марша Ӏайла, ламаз деш бу нах, ламаз деш бу. Алло, алло, ИбрахӀим ву чохь? Араваьллачунна тера ду. Ван вари кху чохь. Берсер чу веана шен кху чохь вара иза. Цул тӀаьхьа аравелла Роберт иза, Роберт кху чохь ву. ИбрахӀим араваьллачунна тера ду. Марша вогӀийла. Цунна и, маршалла хила. Никар хой, никар яц, никар. Ацан нохчийн маттахь и хӀун бохург ду, цхьа этимологи хӀума, мичара даьлла хӀун ву, цхьа предложение хӀума юй шу? Предположение. Ну, ца хаам, ща посмотрю, Вагапов словарь, да, ну, это он небольшой словарь, ну, Я там шайн хьожуш. Нохчий. Короче, дош если нохчий дош дуьйна цара. Та этимология хила ца еза цунца. Боху, да, хиш ма ду. Уьш дукха дешнаш ду вай тайпанаш и цӀена. Къисти, кистинцы, просто ца. Более древний хета суна уьш. Никар Одини цхьа цӀе ю-кх. Цуьнан цӀерашах цхьа цӀе ю-кх Никар. Цу Младшая Эдда йоьшу, цу тӀехь болх беш вара со. Запись тӀехь. Юха ладугӀуш, юха тӀе нисвелла. А нохчийн маттахь хӀун лоху этимологи? А? Нохчийн маттахь хӀун лохуш этимологи бахара? Тайпа долу дела, никар. Никархой. Типа цхьа зӀай дӀатосуш вогӀу вуй? Тайп. Цхьа связка ю. А? Цхьа типа цхьа связь ю аьлла иштта. Один вай тайп. Нохчийн маттахь хӀунда лохуш вогӀу этимологи боху ас ю. Аса мишта связь ю аьлла воллу хьуна. Ца вал сан цхьа связь ю аьлла. ХӀун ду хьажа валли, дош дац Ника. Ника. Нохчийн маттахь цунна бух буй хьажа вал, нохчийн тайпа цӀе хилча. Цхьана мичара хьадаьлла, интересно ду цунна, со хӀума ала ца вал. Изучить дан вал вопрос. Кхетта, кхетта. Пармат, марша вогӀийла. Дела маршалла. Так, междометие никаз. Я, а? Употребляется обычно никаз, и междометие никаз, это как междометие, сам любое, возмущение, недовольство. Междометие никаз я употребляется обычно по поводу пустяковых проблем, когда человек, ну, цхьа хӀума доцуш долу хӀума дац, говорит. Семантической основой слова стало, видимо, отношение к маленькому, как к пустяку, проблеме там, дац, ерунда, дац. Типа никаз, никаз, да? Да, да. Понял. Никаз ду я. С персского никас, низкий, как низкий, ничтожный. Причём тут вообще персидский, непонятно. А может, это самое искажено при записи, Лёва? Къиз — это что-то большое, а никъиз — что-то маленькое. Ой, ой. Междометие, я знаю, возмущение, недовольство, никаз. Не, ну, не, ну, не, ну. Влад, марша вогӀийла. Путник бохург дуй те бахара? Булат, марша вогӀийла, буьйса дика йойла. Массо а марша догӀийла. Ас цхьа хьалха ИбрахӀимига хаьттара хьуна, цхьана иштта и ахь юьйцуш йолу и мифологи юкъахь, со цхьана тӀе оттавеллера оцу цхьа дешна тӀехь, тера догӀуш долу дешна тӀехь, никархо дешна тӀехь. Ас хаьттара цуьнга, шена ца хаьа тайпех волу элира цо. Путник бохург дуй те бохуш ву. Оцу юкъахь ду-кх, мифологи юкъахь. Одини, оцу кхаанний тӀе а вахана, Асгарди чу. Цига Мила ву кхузахь чӀогӀаниг аьлла. Эца кхоъ Ӏаш волчо, Один бохуш, лекхахь Ӏаш ву. Цуьнан цӀераш перечислять деш. Никар. Цхьа цӀе ю-кх цуьнан. Одинни. Цара йоккхуш. Шуна. Оцу тӀехь еш шуна, аса дика ха ю, цхьа бутт, ши бутт хир бу. ИбрахӀимега хаьттара и. Тайпех волу шена иштта къаьстина ца хаьа элира, моьттуш ву со элира цо. Ойла еш Ӏаш путник, вай нохчийн маттахь даьржича, уггаре тарлуш догӀург путнике догӀу, никъ, никъ, никъ. Вай иштта, каг деш ма ца олий волчохь. Во, во, путник ю кхунна цуьнан цӀе делахь, странствующий. Одинни вуьшта переводчикахь цуьнан цӀераш ю. Никъархо. А, вот, Турция, Троера дӀавахана ву бохуш. Ма дай цу чохь. Одно из его имён тоже странствующий саг лоруш ма ву иза. ХӀун яра, «Властелин колец» цунах яьккхина ма юй, и Гэндальф вац, и типа Один ма вуй. Странствовать деш иштта, короче, лелаш. Троя хилларш вай, та нохчаши хьакхделла цхьа къам дац цигахь Троя хилларш. И лошадь шайн загнать йина, цунах чуьра ара а болу, цаьрга захватить йина Трою. Греки захватили Трою. Да, да. Этрускаш бари те уьш, вана муьлш бара уьш? Да, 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 они как раз. На острове, это мореплавательш. Мореплавательш бац, сильный ма хилли цигахь, что поставками занимались по морю там. Обмен товаром, торговлей занимались. Выращивали пшеницу, её увозили туда, в Италию. Там маслины, и оттуда поставляли вино, маслины, масло оливковое. Кхуза Википеди чохь яздина. Википеди чохь яздина ю, Никар, село в Тляратинском районе Дагестана, входит в состав сельского поселения сельсовет Хадияльский. Лакхахо, да, ца Дагестанера а веана, короче, Ичкери бохуш, кхетий специально, короче, то, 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 гучуйо, гучуйо, короче. Ещё одного дагестанца поймали, короче. Мичахь, мичахь, гучуйо, гучуйо. Тумукъай ма ю Никара бохуш, цхьа село схьаэтира. Кхин еш ма яра царна. Калининский район, точно, точнее. Троя берш а нохчий хилла хӀинца. Вай цхьана нохчех хьакхделла къам ду цигахь, они занимались там морской торговлей, яц, торговлей там сопровождать деш, торговать деш. Одно из колен там. И устанавливать муха до те достоверность. Интересно даже. Ну, дешнаший цигахь, цара йисана письменность кхин ма юй цигахь. Грекаш шайна тӀе записать ма йиний цара, церан сказкаш а кхин дац шай долуш санна. Прометей там откуда взятый? Когда Трою они разграбили, они же все ценности увезли в Грецию, и они сохранились. Вот тӀехь цхьацца надпись карийна бохуш цара. Да, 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 да. Поверхностные суждения хетон, цхьа по словам, цхьацца это хетош, так как кроссворды решают люди, цхьа совпадения какие-то. Да, это дийца мегар ду, дийца мегар ду, ещё потом рассказывать можно. А яцан, чу далийта, хьай ДНК пускай сдадут, и греки пускай сдадут, там, по ней можно определять, кто там, чем древнее муьлхарг дуй, кхидерг дуй. Даже просто счёт до 20 яц нохчий йолу. У древних людей бедатис получается там до десятичной, там, мухер массера десятичной ю. А слово, которое звук, хи дац, хи, цӀе, я говорю, чем короче оно получается, как ты видел, как и называл, там, как слышал, так и называл. Иштта определяться деш ма ду иза. Вай ца дийча, специалисты определяют древнее къам муьлхарг ду, язык чей древнее язык. Да, почитай вот этрусский договор, Италия хилларш бац, Италия хилли. Ещё Италии не было, цигахь ега построить еш, строить еш хилларш муьлш бу. Первое земледелие, этруски, кто там? Марсы, там, греки ещё основали свою колонию, вот это именно, кто устанавливает вот эту связь, на каком основании, на каком исследовании это делается, как бы, официально ца гина суна. Все вот эти попытки как-то установить своё родство с древними какими-то событиями, народами. Официально, вот я сейчас услышал про троянскую войну, кто-то говорил, что про Александра Македонского, кто-то про Цезаря, тоже нохчий хьакхвелла вуй бохуш. Все их попытки я вот слушал, реально оспаривать, да, слушал, слышал, очень поверхностно на самом деле. Вот. Дешнаш хьалуьйцу, цеплять деш, юха цунна маьӀна карадан гӀерташ. Обычно отдельно шайн кабинет чохь беш, болх ма бай, никто там туда какие-то реальные исторические исследования не проводит. Это очень поверхностно на самом деле. Ну, хьажал, король Артур боху, Артур вац, король Артур вуй в Англии. Король Артур вац. Цунна догӀу мифологию посмотри, хӀунда аьлла цунах Артур, как он назвался. Ну, они сами не знают, Артур боху, король Артур боху. Ну, хӀун дина цо, почему ему дали, откуда он появился, Артур, ты почитай там. Они сами не знают, король Артур боху, хӀун ду дац, имя юха. ХӀун дина цо, как появился этот король? ТӀулган чохь долуш меч хилла, и меч кто вытянет, у них мифология была, что станет королём. Приходили разные, пытались выдёргивать его, нет. А король Артур пришёл, вытащил его. Цунна король Артур боху, вытащить меч дина цо. Артур боху, хӀун ду хаьий? Ну, это всё равно чӀогӀа цхьа сову на глобус натягивать дар ду, ши дош цхьа, вот, маьӀнаш дахка. Ну, на другом языке ты не натянешь даже это. Это абсолютно может не иметь отношения к этому, да, просто такое совпадение. Хезон, совпадение, Артур, медведь, скорее всего, медведь ю бохуш, Ӏаш бохуш, и хӀун ду тӀаккха? Скорее всего, там. Официальный, а ещё не поверхностный, научный этимология яц, примерно, мы думаем, я. Версия яц, медведь он, с кельтского. Цунах ду, я, Артур. И не, я не знаю, как они, какую этимологию они проводят, но этрусский он, это очень поверхностно. Да, да, этрусский он, еза. Чохь рефераташ дон научный, яздина белхаш дон, дешнаш дӀасадохуш, тут надо уметь Мне кажется, если сопоставить абсолютно Совпадение, секунду. Массачусетс, Массачусетс дуй бохуш цхьа хӀумаш дуй, дуьйцуш долу цхьа. Уьш отделять дан хаа деза цигахь. В том, что Греция, Троя или Ирландия к нам имеет, к нашему языку какое-то отношение, в этом нету никакого удивления. Потому что все языки были одним языком когда-то, индоевропейским языком. Поэтому тут никакого удивления нету. Ну, чисто так, просто как люди сидят в кабинетах и придумывают, как кроссворд решают, да, сопоставляют слова. Да, я, Хасан, вот из этого доктор аргумент. ХӀума деша ца дешан. ХӀума цхьана деша ца дешан, хьан суна а диллаш бохуш беш бу, Хасанаш бу. Принесите мне, положите. А мы каждые 40-50 лет... Ты думаешь, на чём основывается историческое какое-либо наблюдение? Иштта ма дац, а? Как бы не на словосцеплениях же доказывается история. А умуме. Это не словосцепление, это лингвистика. Также есть генетика сегодня. Поэтому, опять же, никакого удивления нету в том, что у нас есть однокоренные слова вместе с греками, с этрусками и так далее. Потому что, ещё раз повторяю, это один и тот же язык, индоевропейский. И религия была одна. Мне кажется, никакого удивления не должно быть в том, что такие совпадения вполне возможны. Если ты возьмёшь абсолютно любых два рандомных языка. Дело в том, что разница в чём? Чеченцы в силу своей изоляции сохранили древние значения и звуки, и смыслы этих слов, а греки, хренеки, чупупеки, все под гнётом христианской, римской, ничтожной империи всё это потеряли. И не вдупляют, что означают все эти названия в ихних древних мифологиях. А в чеченском они полностью раскладываются. Почему? Потому что чеченцы сохранили свой язык. В силу своей изоляции чеченцы в своём архаичном виде сохранились. Вот и всё. Любое название, любое название любой мифологии, там, европейский возьми, там везде этимология не ясна. Почему? Потому что их язык романизировался, латинизировался. Это даёт нам простор для собственных фантазий, да. У них не сохранилось. Нет, если у меня была бы какая-то доступ к администрации, я тебя вышвырнул бы как последнюю, не знаю, как ублюдка самого настоящего вообще. Зачем вы его здесь держите? Выкините это ничтожество, пожалуйста. Давид, пускай танцует. Руснявая херня, короче. Да, я вон ты таён, чё. Чё ты истеришь, истеричка? Да, вало, хӀинца ма угадал, кучур. Рус цӀе ин хьаен, Ӏаш ю хӀарох чохь дац. Хьалха Ӏийна дӀаяхана. Это даёт нам повод для фантазии. Нет, не даёт нам это повод для фантазии. Руснявая херня. Фармат. Фармат. Вот если мы прочитаем... А, вистала, Адам. А, вот насчёт Никар боху аьлча, Никары — это демоны или духи в скандинавской, тевтонской, финской или саксонской мифологии. Демонаш бу аьлла, духаш. До, из яцар Адам, из кино чу цхьа бӀаьрг таӀ бойцо. Демоны, мотт ву, и демонаш бу. Всё, всё, дӀасто, хьавеъаш, всё. Маршал ду массаьрга. Со там хьадда дортар петан, ладно, квартар. Маршал. Ибрахим. Ибрахим, вистхуьлуш вуй? Кхузахь ву, кхузахь ву, ладугӀуш ву. ХӀун дара кху чохь хилла? Мичахь бу демон? Никарбой бац уьш, скандинавский демонаш бу аьлла яздина бу-кх интернет чохь. Бу буй, вела, вообще пал бу ар тӀаккха. А, сон цигахь цхьана демон дина сон. Иза Вообще, эда собади. Оцу чохь и Одини цӀераш яц. И хьуьлла Асгарде вахана, и Ганглери боху, и цхьа кхо ас дуьхьал кхаьчна. Ас са бохуш берш бац цара, иштта мудрость цаьргара хьаоьцуш хенахь. Иштта мила вогуш кхузахь уггар воккха ас аьлла. Иштта Один ву, цуьнан цӀе хӀара ю бохуш перечислять деш, цу цӀераш юккъехь Никар йоккху цара цуьнан цӀе. ТӀе юха записи, ну, хӀара запись монтировать деш, ладугӀуш хезна чу а ваьлла хаьттинера ас, иштта Никар боху хӀун ду аьлла. Нохчийн маттахь этимология ю цуьнан. Тайпа дуй никархой? Да, да, ду. Да, и Троеране иштта дӀавахана ву бохуш вуьйцуш ву-кх цара цу чохь, короче, тӀаккха. Интерес кхаьчна боху ду те нохчийн маттахь. Цуьнан цхьа цӀера ю-кх иза тоже. Ну, не знаю, это насколько совпадение или как. Фармат, вот если Цитировать то, что Гомер, вот, ну, Илиада его, про Трою. ХӀинца хьаьжча дац, хӀинца вот как у них совет, это как будто совет старейшин, и цхьа гӀиллакхаш церан тера хетий хьуна, даже судя по этой Илиаде, гулбелла цхьа совет йолуш санна вопрос решать ду-кх цара военный. Даже если это выдумано, очень похоже на наши традиции. Ас Илиада ца еш, ас. Ну, Илиада вообще ма дуй, получается, чисто нохчий бу-кх цигахь берш бац. Послушать там получается. Ну, да, название ца хуьлу чисто нохчий или аьлла, да. Да, и название даже похоже. Некархо аьлла, скорее всего, там корни надо, скорее всего, скорее. ХӀинца хӀокхахь гуш викингаш царна хьакхалуш хӀума дала, демон ву, ИбрахӀим. Абу Никар аьлла, иштта движение ялар, маликаш хьакхалуш вара. Абу Титён яр бу я? Бану Никар хӀу тиллан хатаба, Бану Никар. Да, да, иштта. Ялсман Хьашир вара. Никар Маймун аьлла, иштта. Никар Маймун. Обезьяны ишаки хьалха хвасир, тӀехьа хвасир, гӀора атти. Кхин цхьа совпадение ю, цигахь нохчий хилла малхана поклоняться деш, и троянцаш хилла малхана поклоняться деш нах. Вайниг бу те, вайниг ю те Троя? Суна жималшан дуьйна даже преподавателю до начальных классах там хьадуьйцуш, вай хилчун тера ду-кх цо, гӀазкхи яра иза. Я смутно дагадогӀу, но дагадогӀу суна цо и цигахь Прометей вай нохчи ву бохуш дац, и догӀу цунах церан ю иза бохуш дац, как ихние сказки или как предания там рассказывали там. Хилла бохуш дийцам, гӀазкхи яра, ну, гречанки яра моьтту, да, это гӀазкхи мотт бийцам, цо гречанки яра твои. Начальных классах. Цо дуьйцуш хезна суна иштта. Валла, я уже щас вот не помню этот источник, где я читал, со хьалха университете доьшуш волчу хенахь дуй, вот на этих вот трофеях, которые греки якобы забрали оттуда, вот, дешех доьттан и Аполлонный и статуяш уьш яц, цу тӀехь цхьа, тӀехь йина йолу и йозанаш яц, уьш нохчийн маттахь. Иштта маьӀна дала до бохуш, дала ло бохуш, иштта дийцина дагадогӀу суна цига. В Татарстане 54-летний Владимир Шишканов изнасиловал 6-летний. Короче, делал ремонт в квартире и остался с ребёнком в квартире. И, короче, йоӀ хьийзийна 6 шо кхаьчча. ЧӀогӀа цец бу. Астагфирулла. Герой России, Герой России ву-кх иза, вуй? Чувала йиш ма яций уже там. Собар де, Ардо, мила вара, Юсуп Тимурханов санна хьажа цӀа ваьлла, вирза тхан байракх тӀе тоьхна. По сути. По шарикату, кхин вон хӀума дуй цо динарг? Мухаммад, 8 шо кхаьчча йоӀ юй Йеменехь, короче, маре дӀаелла йолу после первой ночи, короче, елла-кх и йоӀ на следующий день от кровотечения. По понятиям, этот Шишкин попадёт под нары 100%. Полностью, да? Даже по понятиям, Ибрахим, чӀогӀа хьалхир догӀун цуьнгахь, под нары, да, да, под ногу чу он попадёт. Под нары. Не попадёт, не попадёт, он заявление написал и на фронт уходит, и всё нормально, сразу дӀавохуьйту. А, ну так-то, да, да. Ну, я имеется в виду, не в военное время, по-нормальному, даже яхкел бичиша, цара под нары йиру-кх цунах. А вот по шарикату такого, как, что с ним будет? И йоӀ лай яра иза, или свободный яра цо хьийзина? Ибрахим, по шарикату ца, сан по понятиям швабраца гергарло лело донзо. Фронте вала. Нет, гӀур вац, он сразу заявление пишет, дӀа ма богӀу цара уьш. Сразу заявление яздо цара под следствием, дерг дӀа а дуьйций, заявление пишут, дело приостанавливают и отправляют на фронт. Цхьа а хӀума дац, деш ду цара уже. Отработано. Ибрахим. Ялх саг вийча иштта дӀавуьй. Ибрахим, а из цуьнан шен йоӀ хилла там бу из, прелюбодеяние дуьнен тӀехь. Шафиитский мазхабехь варий те новость? Да, тебя, иштта масийтта вариант ма ю, она может там за наложницу пойти, за рабыню, за собственную дочку, вне брака как бы. Там бу. Эц мила ву, Салах Межиев. ШафиӀи мила ву, хьо мила ву, ШафиӀи мила ву, хьо мила ву, хьо мичахь ву? Ша задержать вина волу, ша задержать вина волу милцой бац, цхьа заявление язо йиш йолуш вац иза за оскорбление чувств верующих. Да, свободно. И на судью может, и на прокурора может заявление написать. Бехк боцуш иза шу ша. Шу Индия хӀунда ца хилла? Суна Индия нормально хӀунда. ХӀинца Шишкин вуй, вот, что интересно, чисто больной ву иза, да, потому что в Русне самые доступные, скажем так, бабы. То есть ша даг нормально ду-кх церан, ша долу и хӀума. ЖӀалиши санна. Так, в такой ситуации жима бер хьийзадара, это чисто болезнь. То есть больной вот именно вот таким. Брен, дийца хаьа, дозволен ду иштта ма ала, гӀазкхи суннатехь мегаш ду-кх аьлла, хаза дийца. Бусулба наха ле ма ле. Это гӀазкхи покки коча креста, да, назмаш да. ХӀума дац, насильственный действуешь хилча, цхьа порицать до цара и, якобы добровольно согласие хуьлу олу. А 6 шо кхаьчча бераца, я 9 шо кхаьчча, я 8 шо кхаьчча, хӀун добровольное согласие, на что она, этот ребёнок вообще не понимает, что с ним происходит и что от него хотят. Доккха хӀума дац. Оццул больной вообще психик хилар ма ду доккха хӀума. ДегӀ доккхал ду, малх хьажа ду. Берсер вуй кху чохь? Берсер хӀун боху, кхийтарий шу? Берсер, интригу хӀокху передача яцара до. Смайл Мэл на российском телевидении. Скандалы, интриги, расследования, НТВ. Да, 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 да. И программе болх беш вуй те, я шух со, с ума ца барцо. Ца интригу хотел он. Передача болван те. И мила юьйцу, «Давай поженимся», бохуш, да? Скандалы там оба, понял. Нормально. Программа «Максимум». Интриги. Программа «Максимум». Скандалы, интриги, расследования. Да, да, да. Цига болван йита ял хеташ со иза. Цунам важа меттарон, важа ятар, кто убил Пригожин? Владимир Владимирович, глава России, Владимир Путин, президент России, оле. Эцци вала меттарон цун. И цхьа нохчи дагош, цхьа маг, вот передача Гузеева йолчу. Цхьа маг вар цу чохь. Вайн юкъахь хила мегаш бац и артисташ. Тоже попадаются. Юха мила ю, важа ю цхьа по звёздам гадать деш. Цунна бӀаьрг бетташ, типа, до, шен дуьхьал хаьржинчунна реза вац. Юха вукхара роза, не роза, а важа по звёздам гадать деш. Юха вукхара иштта Василиса. Василиса, татарка, я. Не знаю, по-моему, не татарка. Ну, короче, важа третий юкъас. И цуьнга, юха вукхара роза цара, а что вы в ней нашли, типа, до хьайн хьабаьхкина болу. Завладеть сан реза вац хьо, короче, оцун. Фу, что мне такого, аьлча, цхьа тамашийна магар шечу вахаш санна дац, ну, женщина же, вахиг. Я цхьа блондинка я Василиса. Да, говорите, приветствую всех. Цхьа юьхьмарш тхьаьжча ма хиъна, татарка я. Короткий стрим сделаем, иншаллах. Блондинка аьлча дагадогӀу суна, ялсаманчу гурехь цхьа блондинка хӀунда яц, уьш хазахетачу хӀунда деза. Спецзаказ йийзира. Ай, и Берсер вац, воккха саг ва вроде. Он са чу масела, он пересказывает тут всю Роспропаганду, или он троллит так? Может, ты слышал, не знаю. Просто его манера напоминает мне, он тоже вот так. Возможно, баккхинаш телевизор хьовсуш ма бу вай, цхьа телевизор боху, боху. Возможно, это я, это мой дух, который переселяется. Так, мы сегодня будем говорить чуть-чуть обо всём, о ситуации в Сирии, о ситуации в чеченском сегменте интернет, об этих музмахмудовцах новых, которых нам засылает Россия, вот этих дагестаноязычных, патриотичных подростков, вот этих музмахмудовцев, бородатых, которые сейчас активизировались, которые упорно, настырно, можно сказать, Не, вот чё, Лёха, где он вступил в спор, и крымчанаш бац, они сами захотели, ох, короче, я забыла. Проголосовали, присоединились. Что, нохчий бу присоединиться, проголосовать на референдуме. Крымчанаш хӀунда ца лаьцна? Бу де. Не, вроде он же видел, наверное, войну. 300 тысяч дакъа охьадиллина, декъа еш референдум яьккхина. Ну да, 90% ма хьол Чеченский Республика, ох, я самый дукха голосаш. 90 самый дукха луш берш, нохчий бацара, 99 луш бара нохчий. Вайн юххера вай соседаш бац, они умудрились 102 или 103% яра церан. И 3% мичара яьлла шуна, что понятно, три мичара яьлла шуна аьлча. Проскочили, говорит, по кладбищу, они дукха хан йоцуш дӀабоьхкинарш бац, они голосанули, говорит. А ты докажи, что не Аллах. Оттуда кивнули, короче. И додуматься дара дац, и 102, 103% вас дара дац. Я понимаю, и что новый выскакивает. 120%, а, вукхо иштта аьлла хилла-кх, и оцу 200 тысяч тӀе а тоьхна хилий, 120 аьлларг ма вай кхузахь. Да, А этого видели вы, Украине вахник, тӀом бан? Да. Самира охуш бер хьийзийнарг вац Ингушетия. Сон вац Ингушетия, цхьа а къонах вац те. Я-то не призываю суд Линча, да. Просто иштта цхьа нохчий йоӀ или гӀалгӀай йоӀ цхьа кхечу къоман саге маре гӀахь, охотник объявить ю вайнчара, церичара. А вроде иштта цхьа шаьш санна цхьа саган дац, цхьа божа беран цхьа хӀумма дац цара. Суна гӀахь цхьа доцуш санна, Ӏакъ даже дийца а дийцац. ИбрахӀим, Шахидов гинера хьуна цхьана эфирехь, Самарс яккха маьждиг чу ваха мегаш дац, тӀаккха теракт шен муха мега бусалба динехь бохуш. Пусть говорят, чохь вара нах цунна. И галнаш юкъара ца яхлуш-м дер ду, и бусалба дин цу нохчашна дӀадала. Цу ца доьлху бахьа, чу хӀаллакьхуьлуш, кхета ца кхета. Которые у нас в Чечне под русские. Они тоже, это, всё-таки мусульмане победили. Вы понимаете, есть здесь такая, знаете, общая тенденция к синхронизации того, что музмахмадовцы победили. Ислам победил для того, чтобы, как мы говорим всегда, чтобы туда снова завлекать наших. Уже галнашан коч бонус. И галнаш а ца мега алахьан, эццахь полный рост дӀайийри церан положение. Чурташ ца мега, галнаш ца мега. Ши чӀело мега, зато вешаз дело мега. В плане того, что он не враг, но дуккха ду хьеза волуш рузбане, цорам секъ бай, магӀу, маликаш бах, Дауд бах, цхьа хӀума гул бац. Потому что турки себя называют мусульмане, братья. Это тот партнер, который нас подкинет всегда в жернова русской военной машины, русской империи и пропускает через кровь. Поэтому, пожалуйста, дорогие чеченцы, не поддавайтесь на все эти пропаганды, провокации. Сирия нам не должна быть интересна. Сирия — это вообще иностранное государство. Там сами арабы не могут между собой разобраться. У нас там никаких интересов. Суьлхьа маьрша нисъелча-м, эцча-м, сорам секхам, и миска хьан санна хир хета суна, и цхьа носки хьажа йолуш хиларе. Абакс хаза дийцаре. Дог хилча, аьтту дог долуш, вац олуш ву. Носки хьажа йолуш. Собар де, маликашна самарца хьожа йолуш ца деза. Нохчашна уллехь Ӏийна ма дац, иштта а дац. Пайхамарс аьлла волуш хеза суна, и сорам секха дарбане бу, шайн тӀе долуш малик дацахьара, малик бац, Жабраил дацахьара, и буур бара ша аьлла бах цо. Астагфирулла, Аллахо тӀаккха кхоьллина болу число иштта ду, да. Муха хир ду, хӀун дан балийтина цо, хьала дарбане хилча, маликашна новкъа хилча, тӀаккха юкъаметтиг каро ца магара. Даккхий хӀуманаш ду кху. Да хӀокху цхьана а Ӏоттан, тӀе говр тӀера охьавожа аьлла, говр а проклятый ю. Вон дӀа а зударш, короче, проклятый бу. ХӀусам проклятый ю. Цу, хӀара дуьне, хӀара да вевзаш докъа тӀе деттарг, кхолла а хӀун дан кхоьллина ца, цу хӀун тӀехь хӀума лело мегаш ца хилча. ХӀокхарна луъург бен. Да, дийш ца хилча, бан я. Дийца яхь долуш хӀума ду кхарна, нах болу меттехь дац. Нах белийта. Хьайн бела меттехь хӀума ду кхарна. Тайн ю полный рост, законно. Марша, хьо ца кхета. Шорта хӀуманаш ма ду динахь ма гуш, хьайна ма луъу Къуръан деца а мега, хьадис деца а мега, шорта маьждигаш ду, хьайна ма луъу дин дийца. Кху цхьа а хӀума оьшуш ма дац хьуна, всё нормально. ЕгӀа ма егӀа, егӀа бе. Ши-шига вешан зудчуьнга бӀаьрг туха мега ма. Иблис юкъадоьлла, махрам хила веза боху. Шу боьрша боцу нахана юкъахь иблис, шу любой хӀума Ӏийр ю. Шу луллий даьлла лела дезаш ду. М цецдаьлла ду, уьш дуьйцучух лелочух иблис ду. Ваша велча, вешан зуда дӀайига мегаш хилча, иблис муха дац цигахь? Ин бохуш ма ду, махрам хила веза. Ваша цӀа а воцуш, чу а веана, ченкруш ма лиш йолуш ма вац. Хьанна, хьо ваша велла мотташ дӀайига. Маржо, и Къуръан тӀехь яздина ду, и, о Господи, за то, что ты меня ввёл в заблуждение, ну, ша адам дуьхьал ца доккхуш, Ӏийр вац аьлла, бах, дуьхьал ца доккхуш. Дела, и дерг адам ма чӀогӀа галдаьлла, и муха ду, и ша нисвинарг галваккхар вац, галваьккхина нислур вац аьлла, яц. Дала. Вайн тӀекхаччалц хӀун момент ю аьлча, чӀогӀа ирча момент ю аьлла бакъдерг дийцича. И бакъдерг дуьйцуш волу хьо буьйху хӀума а хуьлуш, дӀадерзо лаьа хӀокхарна. Цунна гӀуллакх хир дац, вай хӀума дерзан даккха деза. Вай нийса дуй, харц дуй, баха ца деза, дерзан даккха наб иза деза. ХӀинца хӀара момент яц, хӀокху зударшца, и ши вай вежарий зударий. Кхузахь и махрам веза бохуш йолу тема яц, хӀинца хьуна и аьлча хьуна рассо, цхьа даг ду, и боху, хӀун ду, хӀара хӀун боху ду, вообще какого, хӀунда дуьйцуш ду? Кхин тешам бац, хьайх цецвуьйлуш движение ма. Кхин тӀекхаьчча, а хӀокху тӀехь сразу важа дийца деза. И ваша велча, вешан зуда яло мегаш ду шуна аьлла. ТӀаккха цигахь веза дера, ма, каждый потенциальный маньяк ма вуй хӀорш. Шайн коьрта чуьра гӀурт ма буй хӀокхара базбина охьабилла. Кхетий хьо? ХӀокхахь ваша велча, вешан зуда дӀайига мегаш хилча, важа любое время, короче, начеку хила везаш. И положение ма ю кхернаг. Кхера шайн цу хенахь хилла йолу и шайн тема яц, хӀокху хенахь хьаеана кхара. Шайн, короче, чуьра аравала йиш йоцуш, неӀ букъ тухуш я, короче, шайн букъ тӀехь хӀумаш лело. Ӏийна ма буй уьш, цундела боху кхарна ду. ЙоӀ саг кхера мечта ю, обещать бинарш, уьш ма буй кхарна. Кхарна гина ма яц, хьан соьга хьан дуьйцу суртехь, кхарна йоӀ саг гина яц. Это хӀокхара Ӏабуьйчу гӀурт тӀехь. Кхузахь муха йоӀ саг шича, вешин зуда, вахуна динг, нана Ӏарам ю шун бо, охьабуьйчу гӀурт бо, хьо хьайна хаьа цигахь хӀун хилла ду. Просто картину представить, не, на мгновение. ХӀара иштта хьажахь кхуьнга. ХӀара и просто цӀийна цӀе ма ю хӀара. Махьрам мичахь оьшуш вац хаьа маршо, по суннате хӀинца санна дагадогӀу суна дуьйцу. Дуьххьара майра веллачу моментехь, хьажалахь. Майра велла, зуда чӀогӀа холчохь ю, тезет ду, дӀадоьдуш, тӀаккха ахь по суннатун лергахь олу, ахь следующий ша дӀаюьгур ю хьо. Ткъа дӀаволла, цхьа кхо-диъ дан а далийтина, дӀаюьгур ю хьо. Всё. И тунг и зала лерг чу дӀаала хьо, махьрам оьшуш вац оцу моментехь. Иштта оцу моментехь и дӀаалар суннат ду бахьа, и тӀетоха, и дицделла хӀара ду царна напомнить дан. И дицделла шуна царна хьалха, цара хьалдоккху. Мустаг, Мустаг, просто ойла е. Хьайн вашех, хьан хӀусамненах тешам бац боху кхуьнга. Представь, де, къамел, вот, ладугӀа цу къамел. Кхин хьо дуьнен тӀехь хьанах, суна-м ца, хьанах теша веза. Вешех, хьайн хӀусамненах теша везаш вац хьо. Ша дика ду цу жуьнан цхьаъ-м дӀаяьлла хӀума хилийта, ва шен и дӀаяьлла хӀума хуьлийла ма дац цхьа. И муха ду, цхьа хьокхара хӀу, иблис хьоьжу, ва шу дуьйцуш Ӏаш хилла, цхьа хьоьжуш чоли цу Ӏуьрг яха, цу юкъ. Шу совцуш ма дац, и царна дагадаийта гӀерташ, и дуьйцуш. Шу ду, иблис, придуркаш. Шу нахана и юкъ дуллуш долу дуй, и дийца магдар дуй аш. Шу ю иблис, дӀайолу конченый ублюдкаш. БидӀа йоху суьйли а тӀаккха аьлча новкъа сен ду, хӀара бар буьйха дӀаяьлла суьйли чуьнга бан дийцалур долуш ма дац, хӀара Деле ду бохуш. Конченый ублюдкаш ю-кх шу. Бага гӀаттош а, бага шеташ етта еш нах бу-кх хьо. Нах хьаьжа, нах йоцу хӀумаш ю-кх. Бага хьалагӀаттош а кхара. Жахьш ду, обара а олуш. Юха гӀаттош а, юха а тухуш, тӀехула тӀе. Иштта шайн тухар юй хууш меттехь, мел дика чӀогӀа кӀелхьарбовла хаьа, хьан хьуна таппал Ӏербовлуш ма буьйцу иштта меттехь. Хиш кхоьссина, тӀулгашна къайлабовр болуш бу. Цундела вай бакъ дац ца бо. Дийца буьйлуш а, до конца дийцийта деза. Юххал дийца волавале дӀасахьожур ву, Дела, оьший кхузахь дийца. Шарикат хӀун ю дӀадийца баккхийчаьрга. Ай, баккхийчаьрга дӀадийца суна ца и бакъ дац, и бех бусалба дин, бех дан гӀерташ ду, кхин ответ ца луш дац, со вообще дойкӀетина вийна. Да, еврейш бу. Кхетий тӀаккха хьан чохь жин ду, если ты так рассуждаешь. Иштта гӀуллакх церан ответ. Цхьа зудчун сацийна гӀаж етташ йолу шариатский судья, цхьа вайн, и дӀагайтчхьана, меттиг боху шуна цо вина. Иштта хила деза шариӀат, хьарамам дина дера етташ ма олу цара, Дала аьлла, етта цундела. И хьарамам дича, дечиг тоьхча, къинхетаме ма вари. Къинхетаме ма вари, чӀогӀа къинхетаме. Етта мо ет, йитча ларт до адам. Къинхетаме. Чу сенца сразу найнал чӀогӀа дукха деза ша де, ша кхоьллинарг. И мича ву и, ицу метте, дӀалочкъуш ву и? И шариӀат, и къинхетаме хилча, и Ӏарбаша шаьш придумать дина, и хӀума, и дечиг ту. Цаьргара хьадеана дац. Дац, Къуръан чохь дарина борза, олучун видео дӀагойтуш вайна, хӀара хӀума хьайн нанийн тӀехь дича муха хетар дара хьуна со хӀума дича аьлла, дӀаала ахь. Суьйли буй цара нормально хир ду, и нохчий буй, уьш уже против хуьлу хьуна иза хӀуманна. Дала тӀе ма дайтойла, и хӀума. ХӀун ду иза, да? Бля, махрам воцуш волу цхьамма шина саг зуда сацийна, кхоалгӀачо дӀайижа бохуш гӀаж етташ йолу шариатский судья цара. Ерзан. Ах, цхьа нана ялахь, йиша ялахь, я ма яй и цхьаьна. Нана, дукха езаш яц шуна. Нана, нана, ма тухийша, Делдаш, ма тухийша, ма тухийша, ма тухийша. Я Аллах, Дела! Я И цо устаз да, массо а кхин чӀогӀа тӀе ма яц цо. Устаз, корта баккха беза ма дара, корта баккха беза ма бара, и шариӀат цӀандалара, и дош аьлча, чо. Цунна етташ хӀума ма яц, и ма чӀогӀа лазавой. ИбрахӀим, вукху зудчун тухучу хенахь шаьш бусалба далахь ма тухийша аьлла, ца гира хьуна, хийла лакха хьала а вуьйш, чу тухуш яра цо зудчунна. Дела, цхьана ламаз карахь цара хӀун дина хаьий шуна, бохур ду хьуна хӀинца, цара хӀун дина хаьий шуна бохуш. ДӀабуьйлур бу хӀинца цхьаъ. ИбрахӀим, ас цара хӀуъа дина хуьлуьйту-кх, цара шайн нах листа дезаш дуй цу нахаца дерг шайн луучу кепара. И ду-кх иза хӀинца. Гина хьуна хӀокхуза, вообще, там демократи йолу меттиг юй, цхьа нах массо а цхьатерра нийса ву, хӀинца цхьа арабоши лайши, короче, правители, пашаи, агаи, цхьа хӀун придворный, ша йолу дерьмо юкъера хьо хьа а ваьлла, цхьатерра нах болу меттиг юй, иштта цхьа горизонтально дӀадоьдуш. Вот цу меттехьа, оцу странашкахь никогда мел чӀогӀа стаг хӀуъа дина валахьа, опускать ца во-кх иштта, гинай шуна, заметить, я вайта а ца вайта, Ӏедало полностью саца а войла. Цунна общепринятый, массара а тӀелаьцна долу закон дуй, уголовный кодекс. Хьажал, хӀара закон вай тӀелоцу, кхузахь сан чуьра доьзал хилахь, сан да хилахь, сан ворхӀе нана хилахь, шуннаш хилахь, хьайна а хилахь, президент, шуй уборщик, тхан деда, милла а, короче, цхьатерра хӀокхузахь хӀара ду, хӀокхунна цхьатерра хӀокхузахь хӀара хир ду, хӀокхунна цхьатерра аьлла тӀелаьцна цхьа низам дан ма дуй цигахь. Всё, юха цхьа нах дӀахӀиттина вай къомо хуьлу иза, я кхечу къомо хуьлу паччахьалкхе, цхьа нах дӀахӀиттина, хӀара чекхдаккхал тхуна тӀехь хӀинца. Шуьга хӀара кер дӀаделла, вы теперь должны вот это привести в действие, то есть в жизнь. Раз ял цаьрга дӀалуш ду, и всё, там провинилась женщина, мужик, старик, хӀуъу цо дина, муха а дина, до цхьа тӀе хӀумаш Ӏуьттуш, тӀера бедар хьаяккхина, цхьа пайда боцуш воккхуш, цхьа хӀуй, нахал юкъахь цхьа сий дуй, и дойуш стаг. И хӀумаш ца леладо-кх, даже мел чӀогӀа и сий доцуш хӀума елахь, хӀуъу иза елахь, всё равно в цивилизованном мире научились раз ял цунна догӀуш долу таӀзар чекх а даьккхина, но и цхьа пайда боцуш воккхуш, цхьа нахал воккхуш, как бы все люди понимают, что любой человек может ошибиться, оступиться, там, всё что угодно сделать. Цундела и хӀуманаш дуй до цхьа нахана хьалха, вахьабийш ши, тӀехьа хача ваха а узи, тӀе сайра бетташ шариатский странашкахь муха хуьлу. Там у нас ещё не дошло до этого, там в других шариатских каких-то некоторых странах тӀера хача ваха а узи, сайра буй, цӀийш дӀа а детташ, сайра а бетташ, иштта а до цара шариат. То есть, смотря от шариата к шариату, там по-разному. Цундела и санна долу хӀуманаш дуй? А, цундела иштта и санна долу хӀуманаш дуй? Да, да, цхьа жимма иштта цхьа доӀанаш дан деза. Медитаци еш. И цундела вот и нах буй цивилизованный странашкахь, Ӏама а белла до, сий ца дойуш, хӀаллак ца веш, мел чӀогӀа и милла а вала, просто массара тӀелаьцна дуй цунна таӀзар, вот хӀара таӀзар дийр ду цунна. Даже если это в каких-то странах есть смертная казнь, пожалуйста, смертная казнь е. Пожизненно чу вулли, пожизненно чу вал. Амма до, хьера а бевлла, дӀа тӀе а бетталуш, цхьана ваха а вуьллуш, массо а дуьненна дӀа а гойтуш дац, кӀегах сайра бетташ, я тоьхна тӀера корта кхоьссина дӀабохуьйтуш дац. Массо а адаман хьалха цхьа иштта хӀумаш ца леладо. От этого цивилизованный мир отказался. У нас тоже такая же ситуация. О, цхьа нахана хьалха, нахала вуьйхуш, пайда боцуш вуьйхуш, цхьа и хӀуманаш. И хӀинца-хӀинца цхьа хӀуманаш ду долина. И шишнаш, и русский, короче, обычай шаьц там, на кол сажать вари. Серый дет, кстати, и гӀаьскхиш ю шуна, и гӀажмиш яц, тӀера хӀумаш вахьа а яха, оцу шорт видеош ю шуна. Зударий вахьа буьхкуш, царна сайра бетташ, тӀера шайла бедар вахьа а йохкий, тӀе, короче, по голышом. Иштта хӀуманаш, короче, вайн абсолютно чужды хила ду-кх уьш. А теперь тем более хила дезаш долу, когда весь мир тоже к этому потихоньку пришёл, ну или цивилизованная, скажем так, часть. Цивилизованная часть этого мира пришла к этому. В это время мы куда-то в 7 век уходим назад. Точно, бю баши дог да, мегаш дац те хӀума ала. ИбрахӀим, и гӀаскхаша лелош долу и хӀума цара духовной скрепой ца олу, гӀуллакхаш ма ца олу цара. ГӀаскхий бу-кх шариатчикаш. Духовный скрепа олу цара. Кирилл вац. Кури Кирилл, олу-кх, это наши духовные скрепы, вац олу. Палач мел къиза жан, яч йолу гӀож яц, шуп, шуп, мел дац, мох беч яч юкъ. Представь, да, мел къиза. Да, по духу чӀогӀа близкие ду-кх и шариат русскичан, по менталитету. Нохчийчохь тӀом болчу хенахь я и видео шехан, или после войны я и шехан. Иза после войны думаю. Неужели и сов цу цхьа а хала вац Нохчийчохь? Цхьа бахаш хеташ хала дац цецан? Цхьа и судаш, и казниш гуш, суна ма хаьа. Ну, это же шариат, это шариат ма ду иза, хӀинца вай кху чохь и хӀумаш дийцарах, хӀинца дӀа а гӀой хьовсийша открытую, цхьаммо цхьанна дуьйцу шариат критиковать деш, хӀинца вай кху чохь и дийцарах. Иштта, это нелёгкая работа, вот так критиковать, об этом говорить. Цундела каждый иштта желал это обходить, как бы край вот эти углы, да, там, аккуратно. Не, Ибрахим, цу шариат хьагӀо ваьхьаш вац, дӀадовлийша, Россия, цхьа маьждигехь дац, цхьа шариат дош ала ваьхьаш, цхьа да. И дели, и сужуд де бохуш, кхера трус бохуш, иштта бу оцу маьждиг чохь. Какой шариат? Не, цу хенахь цхьа арабизаци. Со нохчий гайна ма бий YouTube чохь муха бай. Царна цхьа бахаш хеташ, всё равно они понимали, наверное, цхьа нийса хӀума доций. А так-м суна хаьа, кхин а шу оха. Цхьа йойла ма дац. И суна ма ца гина и видеош, и шаркъ ду бохучу хенахь гойтуш, уьш мичара евлла теша и видеош? Кхайна Ибрахим, притча ала, юкъара хоттар дара аса, шаьш хьалха кхайкхинарг цӀена шариат. Вай чеченский канал юьйцу хенахь хилла йолу, оцу чеченский канал тӀехь гойтуш яра уьш, юха Кавказ ТВ олуш, и яра Кавказ центр яра, и муха яра, и цхьа телеканал. Оцу чохь а гойтуш дара и постоянно. Постоянно хьагойтуш дара шуна и хӀума официальный каналаш тӀехь. Ибрахим, и хьалха хилла долу шариат цӀена дацар боху церан отметка гира, ва устаз аьлча хьан отметка дин чуьра ара волуш ву иза, дин чуьра ара ваьлча, и стаг гӀаж сатухуш, и вен везаш хиллера бохуш дара, и хӀума хууш а ца хилла, хӀинца и вен везаш хилла, вен везаш волу шариат дац дехьа кхайкхо гӀаттарг. ХӀунда динехь вогӀуш ма вай, мушрик ма вай, адам ма дац иза. И дан гӀаьхьа буй те аша хӀинца? Ас Маршо поддерживать веш ву оцу вопросехь. Цаьргара хӀуъа даьллехь, и хӀума дуй царна тӀехь хӀотта йиш йолуш дац. Зудчун тӀехь тем более. ЭмдӀо вай дайша охьадиллина хӀума дац иза, зударшна йолу юкъаметтиг шайга йохош, цу тӀе битта дуьйцуш, мун хаза дацахь а, веза дацахь а, и дан кхин цхьа а хӀума дацара иза. Далла тӀе Ӏа лолчу, кхин зударшна тӀе магадеш, ша дерг магадеш. Иштта цу тӀера тӀаккха и важа дуй, кхиначу неханаш карабаьхча. Иштта хӀокху пайхамаро ма-аллара, ма-дарра дӀанисбан магадара дуй, и цу тӀе ма догӀу жим-жим. ХӀокхахь хӀара мегаш йолу, иштта хьан бӀаьргашна хӀума гадодаш, уже, В порядке вещей хета хьо. ХӀинца хета, о, дийна хьо, гадо делча дӀая, хӀинца и лай ами, дӀавитта хьо потихоньку, хочешь, не хочешь, хьан доьзална дӀагуш ду, и центре, проще уггар дукха адам хьовш хенча дӀабугуш ма буй, нах, официально гойтуш ма дуй, корта боккхуш гойтуш, ну, до гуш дац цуьнан съёмкаш, я бераш, зударий. Ва и ужас, и жестокость муха гойтур берашна, зударшна, ма боьршна бита. И муха гойтур хӀора денна. И в исламе всё человеческое, всё благое Маршо, запрещено. Дикка, как так? Ро, и дешнаш ма дийца, юккъе как-то завуалированно ала, что мягко рыбу баккхийнаш, хаза дац, гийнаш. Не, навряд ли стихи завуалированно. Эл да, и ду ас боху, хӀара дийца волавелча, хьо таг бех боху, цунна баст бех йоккху. И доккху хӀумано. ХӀара вайна юкъахь дийца томехь хӀума а ца хилча, Делера хила йиш ю шайга хаттар дайш. Хила йиш ю яра, дукха а, Дела реза хила, ахь аьллачух со кхета хьуна. Ас тӀом беш бу хьуна айса сайга цу хӀуманна тӀехь. Ну, хӀокхо бех ву хьо. ХӀара ма-дарра дийца дезаш ду ца боху, пайхамаро кхечу кепара ма ала аьлла. И муха эр ду, хьайн дега, хьайн вешига, йишига дӀадийца дезаш хьадис ма дуй. Ма хеталаш шайн къам чӀогӀа. Шуьга хӀун аьлла хаьа шуна, и муха дийца деза ала тӀаккха, хаза дешнаш. Он был агностиком. Он всю свою жизнь был агностиком. Буехал юкъ, буехал, буехал ли, декъал, ши оза хӀумаш. Мел хир ма бац. И дуьйцийла, мел хир бац. Вокхучуьнга дуьйцийла яц, и жимачуьнга дуьйцийла яц, и деги вешиги. ТӀаккха Дала аьлларг, Дала аьлларг, пайхамар аьлларг дӀадийца йиш яц, всё. НеӀарш дакъойла, дӀа цӀийчан дохо, цхьаьнгге хӀума ца, и, иштта далар хӀокхаьа вуьтуш ма вац, хӀора телефон хьаллато йиш яц, валахш хьехамаш беш, буьйха хабарш дуьйцуш хьехамаш беш, нохча мел до, Ӏадаташ, массо а хӀуманна тӀекхийдаш, хала волу таг вац, и шу кешнаш хӀун аьдинаш дуй? Вот хьо тӀе дита а дита, дӀа ма гӀо вайш боху вай ма кхаьрга, хӀумма ца боху, уже цу тӀе даьккхина. Вот дӀа вайш, шаьш нохча ду ма бааш, аьлча совцуш ма бац. Иштта-м дӀа а бан, 30 шарахь Ӏаш бу уьш, момент елча, шаьш цӀа а даьккхина, шуна къаьхьа дан дер ду бах, цӀа а баций хӀинца. Кхо-виъ эзар стаг вайн тӀехь хӀоьттичхьана. Динаг бан дийр дуй цара? Кхул Ӏал динаг бан дийр дуй цара? Иштта кхо-виъ эзар стаг тӀехь хӀоьттичхьана, Ӏедал вай каркхош ду шуна, любое время далуш хӀума ду шуна бохуш, Ӏаш бу иза ваха ховшина. Нагар ду, нагар. Чаймалш чу бохур буй те? Чаймалш Ӏийр буй те? Чаймалш чу бохур бу бах, тхан ас къайлахь шпион яхьаш ма вогӀур ву, шега дезийона, Ӏайга безийона, мала ма вогӀур вац. ХӀара нохчашна тӀехь шега хӀотталуш ду мотташ вац коьртана дика. Вообще могуш вац. Те шуна кхузахь лайш ма яц, кхузахь суьйлий бац, перш бац, Ӏарбой бац. Кхузахь нохчий ма бу шайн дайша охьадиллина хӀума долуш, хӀо тхуна тӀе ма хӀоттаяра. И долчу дӀагӀо. Оха хӀоттадойтур дац боху шуьга, официально цхьаннех лечкъаш дац шу. Цхьана дех пусар хан дӀаеш дац тхо шу. ХӀоттадойтур дац шуьга. Шу просто цӀий Ӏано дохке, цӀий Ӏанадай ца лууш дуьйцуш ду хӀара хьалха дуьйна. Аша хӀоттадо дац тхуна тӀе, нуьцкъала а, хаза а, хӀара буьйха хӀума цхьанна кепара. Аша хӀоттадо дац боху шуьга, дӀа боху шуьга, иштта открытую дӀа ма боху шуьга. ХӀоттадойтур дац шуьга. Уьш в лицо хьуна бохур ма бац, дуьхьал гӀоьртина. Цара обычно деш дерг в лицо хьуна хьан а летар бац уьш. Цара шайн беш болу тешам бехк бийр бу. Буьйсанна дац, царна ма-барра дуй, всегда цара лелийнарг дуй, Ӏаржъеллачул тӀаьхьа. Иванни Ӏарбочун тактика ю цигахь, уггар наб цӀехь елча. Да, да, да. Хьоьгахь герз доций, хьо метте расслабленный вуй хуу момент ю, оцу момент ма ю цара использовать еш. Муха дина яц, хьала заман чохь ас цхьана абурган дага ца догӀу суна. Топ хи чу хӀоьттина яшина яра цара Ӏан тӀехь. И шалта а дӀа а даьхьна хи чу а хӀоьттина, оцу чохь, бохк чохь гӀора волуш, иза а хи чу а хӀоьттина, иза тунга дӀа а делла, кхано буьйса тӀе йиъначу хенахь, ара гӀора йинчу хенахь, муьлхха хьан тӀе а баьхкина, гобе буьйлабелча, цо хьала а яьккхина, лаг озийта, топ ца яьлла, цунна дӀа а топ гӀорийна хилла яра, цунна юха шул тӀехь шалта нах катоьхна санна, шалта а гӀора а дина, оцу чу хи чу хӀоттина. Иштта. И момент использовать йина, тактика чӀогӀа ю шуна, цуьнан опыт чӀогӀа ю шуна. Великолепно стих. Байсангуран дина цара. Байсангуран дина. Вот. Та дара кхин дагадогӀу. Лёха, цара деш шайгара ма дац, дази ма ду, устраивайте на них засады, убивайте их бохуш. Ай, ма ду цара лелош дерг. Шайгара придумать йина лелош хӀума дац. Оццул дийцарш долуш вай и Байсан герой Биновский, иза а хилла вац, факт яц, иза къайладаккха дац бохург. Эхь ца хета нахана, хетам хьан. Эхь ца хета царна. И дуьйцуш берш суьйлийн историкаш бу. Цхьа зуда ю церан, хьалхара цуьнан фамили дага ца йогӀу суна цуьнан. Иза цуьнан историкаш бац. И вай юккъера цхьа суьйлийн историкаш бац. Уьш поддакивать деш. Церан хакхе диссертаци поддержать деш, цхьа лелаш берш яц, цхьа хечелаш. Цара иштта дуьйцуш дара иза. Юха мрассавать деш. Ах, и хилла боху царна дуьхьал ваьлла, къамел деш, цхьа а рогара хаа веларий хьуна? Бакъ дац боху дуьхьал ваьлла. Я тоже некоторые версии слышал насчёт этого дела. Всё равно цхьа проверять дан дезаш ду-кх иза. И тешам-бехкам дин тӀе эцале хилла шуна цӀарбошкахь. И пайхамар дин даржош волчу хенахь буьйсанна цунна покушение ян бохург дагадогӀу шуна по Сирии? Чу лелхина. Ой, да, йижана йолу зуда ца йийна буьйсанна, йижана йолу карахь бер долуш, шаьш хьадуьйцуш ма дий, дигахь дуй, вай яздина доцуш цхьа, я цхьа чӀогӀа хӀума ду моьттуш, шаьш дӀа ма яздина, хӀокху дебилаш ша яхьа. Йижана йолу зуда муха ю, Дела, ойла яц хӀуманна. Мо сема йолуш муха ю? Зуда е муха ю, цхьа шу дешнаш аьллера аьлла. ДӀа Ӏад итт хӀума дац аьлла, Ӏад итт ца еза. Саакашвили вуй? Он как-то в Европарламенте, по-моему, да? А, дистхилча. Муха йина точно, хӀун аьлла, хӀун муха йина дийцайша? Цхьа карахь бер а долуш яра. Стихотворение еш йохуш, цхьа приход тухуш, стих еш йохуш хилла хӀокхо. ХӀокхара лелочо пайхамарах. Кто отомстит за меня? Я! Кто мясокомбинат? Я! Бо, иза движение дагайогӀу суна, аьлчи. Вай гуттар чӀогӀа шатувшиг хьала а гӀаьттина. Бус вогӀа а вогӀун, теттина, тур догӀу, тхан карахь бер долу зудчунна. Представь де, пайхамарах дӀадоькъуш. Вот и дина аьлла дийца эхь ма ду, и пайхамаро де аьлла аьлчи, цхьана дуьйцуш хезчи, зуда е саг вогӀу, тхан доккха хӀума ду. Ма чӀогӀа йоккха подвиг ю цуьнгара яьлла. Йоккхар Францехь бинарг бац, и санна цхьа хаза чӀогӀа мужественный поступок ю-кх, карахь герз долу стагана хӀокху бина, вогӀа а вогӀун, тӀе ял корта баьккхина. ЧӀогӀа дийца хаза тамехь хӀума дина, ицкъанта. Маршо, и цхьа момент дагеа ахь суна. Цхьа хӀума хазий хьуна цара иза. Цхьана гӀазотехь тарс деш, лецна хенахь, Ӏумар вара и, Ӏумар бин Хаттаб вара и, Ӏела вара, цхьана тӀе а вогӀу, цхьа жима пацано, мичахь ву хӀара пайхамарна луьйш верг олий, цхьа бер тӀе а ду, хьуьллигахь ву аьллачу хенахь. Оцу беро тӀекхетий, Абу ЖахӀил вара и, муьлха, тухий охьа а воккху, гӀорта цӀо тухий охьа кагвора цо иза. 20 шарахь герга тӀом бинера цу тӀемалоша, и воьттал цхьана беро хьа а ду, къокъа охьа а, охьа кагвуьсу. ТӀаккха и хьадис дӀадерзош хенахь, муьлхачу агӀор дерзо ала, Дала чӀогӀа сийсаз веш и волчунна тӀе а, турпал къонахаш пайхамаршка а воьца ца вуьйцу, бериг вевийна Дала иштта дӀаваьккхара шуна и боху. Берахь дала доьналла доцу, леташ 20 шарахь шов лаьлла оцу Абу ЖахӀална тӀе ца кхаьчна. Жимачу беро тӀе а веана, Мусаки. Тоьхна охьавиллаш дац, тӀаккха и дӀадерзош, боху, питтазна. Вижен волуш, и 20 шо а даьлла хир ду хьуна, вижен волуш кара ца вогӀуш. Хийла, дӀавижина вуй те бохуш, хьоьжуш лелла хир бу 20 шарахь, вижен кара ца веана хир ву. Ах, йо, кхин цхьа тӀом бу буьйцу, цхьа боккха тӀом бара, пийланаш дара цара хьала деана боху, цхьа тӀом бу буьйцу. Цунна дан хӀума халлане хала а ца хилла, эмкалш тӀе Ӏарза шаршонаш тесна, цу тӀе гӀогӀа еш, цхьа колокольчик тесна. И эмкалш чу хахка, тӀаккха пийланаш кхера а делла, юхадевлла. Дебилаш, дахка хьа а эцна, дӀа чу бода а ца хиъна, дахка хьала кхосса а ца хиъна, дебилаш. Дахка йодуш ма ду слон. Иза ца нахана Ӏовдал, масийтта дийнахь тӀом бина цара, слоннаш дай. Шаьш Ӏовдал хилла ца, шолгӀа тӀе Ӏовдал ву, шаьш ис лелох ца. Муьлш бу, слонна дуьхьал тӀом бинарш муьлш бу буьйцуш? Слон дуьхьал до, персо мохк схьабоккхуш хана, кхаъ-кхаъ бар, варин кхаъ-кхаъ хьала а волу, тун хаало и хӀума. А, со ма Мухьаммад пайхамар хилла моьттуш метта тӀаме. Мичара даьлла те цигахь пил бохуш Ӏаш вара со. Вот и пайхамар волуш хана, цхьадерш цӀеннаш дисна, ну, цхьаберш доьхнаш юккъехкина цара. ДоӀа дечарна вала а ву, действительно, доӀа деш, и хала а хуьлуш, меттигаш дуккха тӀемаш ма, ну, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Цунна тӀаьхьа мел хӀиттина бу асхьаб, сахьаб, табиӀин, вовши чучча а бан, вовши байа а байина, тӀаьхьа хӀиттина нах байа а байина, юха а хӀара хьалха болу нах хӀокхара вовши гечдина, вовши барт а бахана, нормально доска тӀера охьабуьссу-кх уьш. Цара и хьалха болу, цунна хилла болу асхьабаш, вовши тӀемаш беш мел дукха нах байна, хьан шина царна тӀаьхьа хӀиттина. ХӀара хьалха ваьлла ву, кхо-виъ стаг юха барт хуьлу, иза ийман чу а боху, дӀадоьрзу иза. Шуран тӀе кефир молу, нормально ву, дӀадерзо хуьлу. Пульчий, стрелаш бетташ, иштта тӀом беш хилла те цара, хӀинца кинош, цхьа старый, цхьа яха кинош хуьлу, иштта цхьа дуьхьал гӀарта тӀом беш хилла те цара. Ну, кхин хӀун сенца беш хилла цара и тӀом? Стрелаш шика цаьрца бици беш, цхьаннан ма, килограмм 80 деза тур гӀуллуш хилла, и тур цу хенахь тоьпаш ма яций. Не было там ружей, не, порох ещё не был изобретён в те времена, по-моему. Авал 80 килограмм ма хӀу дийца, Мустафа? Алур ма дац цхьамма. Да, дуьйцуш дан ду иза 70-80 килограмм. Тур кхаа стага хьала а, дӀа а лоцун, и тур дӀалаьцна 5 метр дахлуш боху. Мила вара, Ӏела вара, мила вара цуьнгахь хилла боху, цхьа тур дуьйцуш бу-кх иза. Ну, хӀинца тахана ойла еш, ахь цу хӀокху Дала, цу хенахь, иза цхьа хьекъал кхаьчна, ахь дага а деана дац, иза цхьа пулемот а йина, ахь цу хьалха дӀахӀоьттина хиллехьара. Цара пайхамар ша воцчу охьа а кхоьссина, Дела ву-кх хӀара нах а вац, хьо хьуна тӀаьхьа бовдар бара аьлла хетана, оццул иза Ӏовдал нах хилла аьлла хетана, цхьаберш. Сам честный бой бай, сам дуьхьал дӀа а вуьйтур, тарш деш, арктал, иштта хилла те цара, подлянка доцуш. Цхьа а тӀом ца хилла церан честно бац, Мухьаммад пайхамар волуш. Цхьа а тӀом честно, цхьа бихе а яц, четыре там их всего сражения, да, караванан тӀекхетта уьш, 300 человек на мел вара цигахь, 70 человек, уьш вместе с купцами даже, с охраной и с купцами. Мало взяли, охраны взяли, и товар дерши хозяева, и там охранники были. Уьш там где-то 25 человек вийна цара, мел ду цара, 25. Хьалаьцна уьш бой да там. Уьш колодец чу кхоьссина боху, шаьш описывать деш ду цара. А цара описывать деш, верш где-то 300 бен вацара уьш, там 3000 вара бохуш, цхьа дуьйцуш ма ду иза. Мичара хуьлу караван тӀехь сопровождать деш караван оццул нах. Ну, и враньё яц, хӀокхул малийш даьхни бохуш, аьшпаш барий дегга. Бегга аьшпаш бо церан. Ца хуьлуш хенахь, оцу юьртана тӀекхетта бохуш дерг дацара. Ца хуьлуш нах шайн балха арабовлуш шайна, шайн белаш эцна, дан хуьлу царна, тепташ эцна, шайн корзинаш эцна арабовлуш, Мухьаммад пайхамар чу вогӀуш шайна, шайн, о, Мухьаммад пайхамар вогӀу бохуш, царна встречать беш хилла баш. ТӀаккха тӀекхетта церан марой бай а байна, церан зударий хьалаьцна, хьийзабиний, и хӀума ду-кх цара лелийна, церан бераш доьхкина. Битва при Аутасе. Лоь, цара и цхьа лам барх буьйцу, цхьа тӀом беш, лам тӀе хьалабовлуш, дӀалеца, цо тӀемаш бина бу. Хьаьрца гина яц суна лам, эцу интернет чохь цхьа хьаьжжа бохьан снимать. Им бац боккха лам ма, и суна хьагинарг жима лам бу, ас тӀе ма валур вац, кхо стаг. Собар дан, действительно, ларитийша вайга, массо а цигахь сражение при пророке хилларш. Хьуьлла Мединат поход хилла бохуш ма дуьйцу, и хӀун поход шу? Масса хилла всего сражение. Ухуд лам тӀехь цхьаъ хилла. Аха, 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 во, ши цуьнга йоккхуш, ши цуьнга йоккхуш, Ши стаг йоккхуш, цхьаъ хилла тӀам, Мухьаммад-пайхамар ши стаг яьккхина, ша кхузахь ву ма алалаш боху. Кхо ю уьш, там три-четыре там сражения там. И Бадрахь хилларг бу. А вот Бадра, это вот колодец долча гуьммар чу со и при Бадре. Со яьккхина цунна. А потом Мединатехь цхьаъ хилла, когда евреи отказались сотрудничать, после этого казнить беш. Кхин маса хилла уьш? Евреяш отказаться деш цигахь цхьа а тӀом ца хилла. Уьш хьабогӀур бу бохуш йош, хьалха шайна цхьа ров даьккхина дӀахӀиттина. Я с Пхьарматти как раз со дуьйцуш хен, я ещё спрашивал, я думал, шайна тӀехьа даьккхина цара ров, юха ца бовла дац. Оказывается, Мухьаммад-пайхамар хьацар кӀур хилла, аса корзина чу и песок таскать еш, чуьра вытаскивать деш, хьайн хьалха даьккхина хилла цара ров дац. До вай вацар, до вай цхьа вуьйцуш первый тӀом болуш, мотоцикл тӀехь лелларг вацар. Ме хуьйра цуьнан цӀе. Оцу меттехь гӀазкхи керстанаш бу, оцу меттехь керстанаш бу, оцу тӀехьа керстанаш бу. Им от нас не уйти бохуш, мотоцикл тӀехь лелларг вацар. Кху чохь чу кхуьйсуш ю кхуьйсу там, где-то закидывают. Вай цхьа нохчийн кӀант. Ну, саг ву кхуьйсу. Церан баха меттиг яц, вай баха меттиг яц бохуш, цхьа митингана ваьтташ хен дац, цхьа. Иштта ду моьттуш вара со, шайн догӀу тӀехьа ров доккхуш хилла уьш бохуш. Оказывается, шайн хьалха ров доккхуш хилла уьш, и ца кхеташ. Цуьнан цӀе суна а йицло, суна хаьа, мила ву иза, здоровый ву олуш. Да, цхьа очкеш догӀу, сварщики санна цхьа очкеш дац, уьш цхьа тӀедоьхкина долуш цхьа. Каскан тӀе очкеш доьхкина долуш, а? Хадис, сообщается, что Бурайда сказал, посланник Аллаха совершил 19 военных походов, восьми из них которых сражался с врагами лично. Ещё один. Сообщается со слов Ибн Бурайды, что его отец участвовал вместе с посланником Аллаха в 16 военных походах, ал-Язину. Ажан, и походы бохуш, доккха хӀума дина цунах. Цхьа поход яц, баба, цхьана юьртан тӀелетта. Ца хуьлушан тӀекхеттана, хьабаьхкина уьш нах бен-бен цигахь. И поход лара мегар дуй? В 2 часах езды на лошади от Медины. И поход лара мегар дуй? Цара цхьа походаш бохуш язъеш дерг дац. Цхьа походаш яц уьш. Это грабежи и нападения. Поход, похождение. Километр 2 сахьтехь вуьйцу. Ну, 2 сахьтехь боху цо, там, 2 часа езды, там, юкъа остановиться дина, цхьа шен цигара, цхьа и, цхьа церан хьалхаваьллачун хилла йолу йоӀ. Шен чу ерзина, цхьа доьшуш ма дарий пхьармаца. Чу ерзина цигахь. Лоьхар, лоьхар доцца аьлча похожденеш. Да, похожденеш юкъе там бои, там походы боху, цунах цхьа хӀума дина. Цхьа какие походы? Караван тӀекхеттарг ю, самый основной цига караван тӀекхеттарг ю. Цара догӀу ахча наживу такую большую взяли. Цул тӀаьхьа нах нанимать беш лелла иза. Оха, Жан, лоьхаг. Иша, иша, бийцан сакхавин шикал чуга йоан, волалле, ша хьавайтан, Дала вайтан, пайхамар ву ша бохуш, самый диканиг ву бохуш, шикал чуга йоан, тӀехьа сакхавин шен, ишаккал ела гукъиз. Ишак тӀехьа лела достоверно дуй те? О, душа то ша хьадуьйцу ишак тӀехьа инаг вац, цу шегара аьлла бохуш, основной хадиш поставлять динарг иза ву-кх, цунна тӀехьа инаг. Со спины прикрывает. ТӀехьа мича хиъна? Во солнце, как они умещались на этом Лоьхага, похуй, шаьш царна вайна гина болу тӀемаш царна гина ма бац, вайна гина тӀом гина уьш. Судный ден тӀекхаьчча, Ельцин, Даджал ву бохуш, лелар бара уьш. Царна цхьа жима долу хӀума, походный битва бохуш, йийцина ю чу, ада деза долу хӀума. Хьала, хьала, хьала дехка, со ала, твар как раз, хӀокхаргахь, туран дуьхьал тур тухуш, Ӏаддан дуьхьал Ӏад тухуш, тӀом бина ца цу заманахь, вай бина болу тӀом хьажа, 100 тысяч вара иза, мел вара, даг ца вара, цкъа царна дуьхьал араваьлла, 3-4 эзар бен нохчи а вацара, я нохчашцигахь герз дацара, я урс дацара, я граната, цхьа а хӀума а йоцу. Дерзан куьйгаш ала мегар долуш, цхьа кхо-виъ вара царна хӀума йолуш. Ара а бо, и танканаш, и вертолёт, и шаьш охьакегга а еш. Вай дуьйцуш дац. Асхьабел, ас цара буьйцуш бу, асхьаб ца динарг дина вай нохчаша. 1000-6000 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа вай дуьйцуш дац цара. Доккха хӀума дона. Вайл доккха дазалла дан цхьа асхьаб цхьа хӀума оьцуш дацара царна. Цара хӀора вуьйцуш ву асхьабан метта а, пайхамаран метта а тахана дийна а болуш, нохча бакъо масалан бало йиш йолуш, гена кховда а ца оьшу вайна. И бакъ ду дац бохуш, къийсадала а ца оьшу вайна, Къуръан тӀе деша а ца оьшу. ХӀорана шен бӀаьрш хьагина дийна а долуш, тахана асхьаб санна нах бу вайна тахана юкъахь. И хӀума а дуьйцуш дац. Бехк ма биллина нах яхкина, самый сильный бой там, шен ши стаг яьккхина бой ю-кх цуьнан. Мухьаммад-паччахь, цхьанна байина лелла вац иза. И шен ши стаг ма яьккхина, больше он никуда не лез. Бой, что 19 похождений у него было. Во сне шен хилла догӀу. Ӏайш описывать йина, через всех жён за ночь проходил бохуш. Во сне он проходил через всех жён. Цо хьан бохуш ма ду иза? Шен гӀенахь, шен массо зударшна тӀехь болуш хилла иза, цхьа цӀа луьйцуш хилла иза. Хьан, оказывается, гӀенахь хилла цунна гуш дерг. ГӀенахь муха волу, и гӀенахь муха волу, интересно, и ма тамашийна ду. Шен гӀенахь, гӀенаш гуш хилла цунна, гӀенаш гуш хилла цунна, массо зудчунна тӀехь волу цхьана буьйсанна. Ӏайш боху, соьгара дац, и Ӏайш бохуш ду-кх иза. ГӀенаш гуш хилла цунна, массо зудчунна тӀехь волуш. Лашхьан ши церг йоцуш хилла вуй иза? Юха ца кхийдина. Лачухьан ши церг йоцуш хилла вуй иза? Ши церг йоцуш хилла иза Лашхьан. И боху ду, ца кхийтар ву со, Лашхьан боху ду. Мухьаммад пайхамар яьккхина ши церг, там стрела или что-то, цхьа гӀаш кваьшна попал. Я имею в виду, когда он умирал, он без зубов это умирал, получается. Ну, стоматолог бан ма бацара цу хенахь, ши церг яьккхина цунна, кто ему восстановит эти зубы? Цу хенахь бан ма бац. ЧӀогӀа хаза стаг хилла, ма боху, нур лепаш, и санна хаза стаг хилла а вац, ма боху чӀогӀа. Бага ши церг йоцуш Ӏайш яла вогӀу иза. Багахь цергаш ца хилча, ма лепа нур. Суна хаза хенахь пайхамаре. Мустафа, дашо дала, цо шай пайхамаре багара мел церг яьккхина ца а бохуш, багара цергаш хьаяхха бац, вай дукха чӀогӀа везаш хезай шуна цунах лаьцна. Ну, идиотов и тогда, наверное, хватало. Леха, собар де, и Шура бохуш цхьа певец вара, иза иштта иман диллина лаллатиш. Шурик вара иза, хьан хетарехь. Лехага, цуьнан цергаш кегоча, цуьнан цхьа тӀулг бахьа, иштта хӀума тоьхна ма яц суна, и кольчуг яц цуьнан, и кольцаш чудоьссина хилла цуьнан, деснех чудоьссина ца Ӏаш, доьлуш дац и чудоьссина. ТӀаккха цуьнан юххехь волчо куьйгашций хьадогӀучу хенахь лазор ву ша аьлла, цергашций и хьаийзош, шен багара цергаш кегийна хилла цуьнан юххехь волу асхьабо, шен цергаш юй, и кольцо хьадаккха аьлча. Цергаш царна чӀогӀа чувствовать йо ша кӀелхьара ва. Да, там описывается, цӀий дац, и цӀий шен, Ӏамал шен дац, лелош хилла цо. Цунах шен цӀий царна шен цхьа хӀума дуссар дацар те бохуш. И цӀий кийра дахча, короче, жоьжахати чу ваха йиш яц бохуш. Дуьйцуш ду иза. ХӀинца ма бу уьш. Ца гина цхьа воккха стаг. Цхьа крашеный маж йолуш. Дуккха нах бу хьагулбелла, цо оцу метте хьажийна, цо оцу метте шишанаш дӀакхийдеш, цу тӀе шеташ етташ цу саканаш, нийса чу хи доьттун. И цо шет чу кхоссина, гонда Ӏийш болуш. Ца гина уьш. Цунна объяхь кхаьчна. Цунна объяхь кхаьчна, ши тӀе плеваться деш ву-кх, натуральным образом, это бараны вокруг крутятся, хиш эцна, шишан чохь, и сакан чохь, и цу шеташ етташ ву иза. Вуьш цунна метте, шай тӀе цхьа хӀу ю иза, я? ХӀун эр ду цунах? Цуьнца шен чу кхеттина, ша дӀамеллаш цунах, ша ялсамане кхочур ву бохуш, сан цхьа хӀумаш леладо, цхьа гӀуллакхаш, да, цхьа гулъелла. Акхой.